Seperti inilah bentuk pohon buah pinggan ya, tapi ini cukup kecil yang ini. Ciri khasnya daunnya lebar, kulitnya tebal dan seperti agak pecah-pecah gitu ya. Ciri khas lainnya adalah buahnya kalau masak sangat harum. Memiliki nama Latin Artocarpus ya, dari jenis Artocarpus famili Moraceae. Sama dengan nangka dan cempedak. Buah ini merupakan buah endemik Kalimantan Barat, khususnya di Sanggau.